Чӑваш наци музейӗнче Раҫҫей финанс министерстви ҫумӗнчи проба лартакан палата эксперчӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Кун пекки республикӑра пулманччӗ-ха. Хальччен экспонатсенче ылтӑн-кӗмӗл е хаклӑ йышши чулсем пуррине палӑртма, вӗсен виҫине пӗлсе клеме ҫапма управӑш ӗҫченӗсен Мускава е Чулхулана ҫӳремелле пулнӑ. Наци музейӗн управӑшӗ ҫулсерен тӗрлӗ экспонатпа пуянлансах пырать. Этнографи пайне чӑваш хӗрарӑмӗн авалхи капӑрлӑхне килсе паракансем те ҫук мар. Тухья хушпӑва, шӳлкеме тевете кӗмӗл тенкӗсенчен, ахах-мертенрен хатӗрлени паллӑ. Анчах музей йӗрки тӑрӑх ҫакна тӗрӗслесе ҫирӗплетмесӗр вӗсене шута илсе инвентарь кӗнекине кӗртме юрамасть. Унччен маларах эпир пирӗн патри кӗмӗлтен ылтӑнран тунӑ япаласене е Чулхулана, е Мускава хамӑр кайса параканччӗ. Унта вӗсем экспертсем хӑйсен ӗҫне тӑватчӗ те эпир япаласене каялла илсе килеттӗмӗр. Халь вара пирӗншӗн ҫӑмӑллӑх пур, мӗншӗн тесен хӑйсем пирӗн пата килсе эрне яхӑн, эрне ытла та ӗҫлесе пирӗн япаласене экспертиза туса пробӑсем ирттерсе пире халь музей япалисене шута илме ҫӑмӑллатса параҫҫӗ. Экспертсен тимлӗ ӗҫне сӑнама кӑсӑклӑ. Вӗсен тараси чи-чи пӗчӗк виҫене те палӑртаять. Вӑл тӗп-тӗрӗс кӑтартнине ятарлӑ центр пӑхсах тӑрать-мӗн. Тӗп ӗҫ хатӗрӗсем кӗлеме чулӗ, тӗслӗхлӗ проба йӗппи тата хими реактивӗсем. Акӑ пирӗн умра анатри чӑваш хӗрарӑмӗн хушпӑвӗ. Ун ҫинче ҫӗре яхӑн тенкӗ. Таса кӗмӗлтен туни вӗсене мӗн чухлӗ таять кашни тенки. Ҫакна экспертсен йӑлтах тараса ҫине хурса пӗлмелле. Анчах кашни тенкине хушпуран вӑтӑрса кӑлараймастӑн. Ҫакна пӗлме вӗсен хӑйсен меслечӗсем пур. Капӑрлӑха экспертсем пӗр экспонат пек шутласа тараса ҫинче виҫеҫҫӗ те ун ҫинче миҫе тенкӗ, мерчен, ытти паха чул пулнине шутлаҫҫӗ. Вӗсене калӑпӑшне кура уйӑраҫҫӗ, вара кашнин виҫи пайӑррӑн палӑрать. Эпир пынӑ чухне экспертсем патне Канаш хулинчи Тӑван ен музейӗнчен те тӗрӗслесе проба лартма капӑрлӑхсем илсе килнӗччӗ. Экспертсем пурӗ икерне ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗсӗр пуҫне кунта муниципаллӑ музейсем хӑйсен япалисене илсе килме пултараҫҫӗ. Паян калӑпӑр, Канаш музейӗ хӑйӗн туххине илсе килнӗ. Ыран Улатӑр музейне кӗтетпӗр. Тата Сӗнтӗрвӑрри музейӗ килмелле. Вӗсем хӑйсен япалисене кунта килсе экспертиза витӗр кӑларма пултараҫҫӗ. Экспертсем ҫавӑн пекех музее килсе панӑ патшалӑх наградисенче мӗн чухлӗ ылтӑн-кӗмӗлпе хаклӑ йышши чул пуррине те виҫсе палӑртаҫҫӗ. Вӗсем ҫине те клеме ҫапаҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗ проба лартакан палата ӗҫченӗсемпе малашне те ҫыхӑну тытас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Екатерина Янгалакова.